Mai sveâ il cjan che al durme. Il cjan al veve fat le guardie dute le gnot, finalmentri le matine al à podût lâ a durmî. Billy al duar pacific ta sô cuce. Dut il polan dal curtîl nol ere content che Billy al durmìs e a àn decidût di lâ a sveâlu. I poleçuts a son stâts i prins a lâ a piulâ. Pio, pio, pio. Il cjan nol è sveât e lôr a àn mandât la gjaline. Il cjan al à viert un voli e dopo al è tornât a durmî. Al è rivât il turno dal gjal e chel al à cjantât. Il cjan, un pôc rabiât, al vierç i voi, po ju siere e al torne a durmî. Alore, al rive ancje il dindi cumò. I socis a tachin a scuarnaçâ par fâlu sveâ. Che veloci che sono. Urca! Vedi anche noi, Mini. Lui le spare vie, al dà un dôs baiadis e dopo al torne a durmî. Dut il polan, rabiât parcè che il cjan no si è sveât, a decidin di lâ insiemi a businâi ta oreli. Andiamo anche noi, Mini. Andiamo anche noi, Mini. A sintî dute chê confusion si à alçât di colp, al à tacât a baiâ e a coriur daûr. Il polan al è scjampât e Billy al à podût tornâ a durmî in pâs. Mandi! Mai sveâ il cjan che al durme.